Abakuturora ha Kitara TV akasumi kanu, kwenda kuba nimbatangira, mwebale muno kuba muroho akasumi kanu kenyini. Timanyire hali okurolera, abali mu Uganda, abali nsi zaheru, kambunseeri, nyowe kuba nimbatangirira empaka mota kiki arali aboki atenyi hoyone empako yawe hali ukali kwenda kuba ninkusiima kutekinga gakaire nogamba nti koturoleko, gamba nti kotuhondere, mwebale muno. Last week tukabaho n'orubazo ntugamba nti abantu kuba nibenyumiriza omu buhangiranwa bwabo. Yes, twagamba nti ati nke empako buhangiranwa baitu abanyura abatoro twina kuba ntuzenyumirizamu. Tikikwihaho kibi kyona kuba nogamba omuntu empako, nomweta empako, nomweta amoti, nomweta akiki. Ati nkanyoba okunyitira nokangamba nti orota amoti, nkusemererwa muno. Amabara ninyo Julius Kyomuhendo Mulisa mwiha oba moli ntekaniza orubazo. Nyina omugenyi wange wenkwenda kuba ntubazabazaho nawe, and basically mwesera abeho na abakuterera na muno banyanya baitu n'abene baitu abali mu nsi za heru, abalaki eyo mu nsi z'abaharabu. Nkimanyire most of you abantu bakumva, abantu abafollowinga kuruga Kagadi, kuruga hano Hoima, kuruga Masindi, nkahara abaisiki aro abana bobojo mukagenda kutoza akasente mu nsi z'abaharabu, Dubai, Saudi, Jordan, Qatar nkahona. And by the way, nabali nabatali mbaharabu oli mu nsi ezindi baitu wagenzere kutoza akasente. Aro munywani wange ono aikaire munaheru okunyamugamba leka ijja tusobororemu ebintu bino, atunyumize mu bintu bino birubatabita process. Aro nwaiwa kwenda kuba nogenda atutabize mu process etaheta okusa kugenda ota. Some of you mugenda nimukora obusente bwanyu, nimugaruka hano sente zanyu bazirire, mukasindikira abantu kuba nibaba investingira babayi bano mwatandika kucura amaziga. So I think Andrew akusobola kuba na takinga into that process ebintu okwehala ensonga nkezo so that bokugenda kyeyo kyawo kitakusara. Aroho omuntu yagambire nti ogwo enyonyi ekamusara, ogwo enyonyi ekamusara. So enyonyi ereme kuba nekusaba. Ndesere Andrew ajja kuba natugamba nebaale lya kabiri batu n'omugenyi wangu wa kiro kino musajja munyoro tiniko. Ego, musajja munyoro. Musajja munyoro. Katuramukiyo, turamukiyo abarozi abakutura Kitara TV. Abarozi ba Kitara TV, nintwala omugisa kuno kubaramukya mu mpako zanyu nywena. Eyange eba Akiiki, amabara ni nyowe Prince Andrew Akiiki. Ndi mwikazi wa Hoima City mu kicweka kya Kiryatete West, enyuma ya Mandela niho nkulire, niho nzalirwe. Baitu hati ninkolera mu ihanga lya Kata, niho nyikaire ninkolera. I think niho ngyagarukayo obwire butali bwahara. Nkutwara omugisa guno kusima Julius anyesire nsobole kuba nimbazaho nainywe engeri tuba aheru okwo, engeri yolibatamu kukora process genda aheru, engeri yokusobola kutegeka akasente kawe kurungi, okakasanga nawe okakenyumirizamu, okasima Mukama Ruhanga. Habwokuba abaana baingi bakucura amaziga, abandi bakweita, such kind of things. Webale kutekinga kai ati okagenda mwaka ki? Nyo nkagenda 2020 nyehwaho. 2020 niyo ova emyaka era naye contract babahaire emyaka 2. Contract ebaye emyaka 2. Ati iwe ekitekerezo kikajja kitagamba nti kugenda aheru Uganda ekabe yangire oyinaho byolengero hano byalema kiki? Nangwa nkwenda kujukizamu abakusinga bakuba nibamanya nti nkanyina business yange. Kiryatete aho nyina business ya vegetables, niyo nesingayo nakubominga, atari omuntu akusobola kunyikaramu. But nkacwamu nagamba leka nanyo nsobole kutembaho eibaati ndole omuntu, habwokuba ndora abantu abagenzere aheru bagaruka abaine enjawulo eyinaho. Kandi norora ngu right now nkanindura nkora business fine, ninfuna sente, kyonka ntakusobola kufuna sente ezikusobola plot in 1 year, nkatandika agyombeka, kandi nkaba ninsigala ndi kurungi, ndi fine. Engeri yo bimanya ebintu bya Uganda, sometimes kwemera business za Uganda ezikusinga right now zemereire mu maloni. Olina kuba nolya loan mu banka, era noyehora sente mu bantu kuba noyemezaho business. Bagamba no mu Uganda saa zino abasigazi bakusinga bakolerera kulya n'okulyama. Of course, omusigazi wa Uganda abakusinga ayina kolerera kulya, kolerera jwaire, kolerera. Aha rent ya landlord talinayo obwongo obundi obwajja kutekereza nti hala haliho plot ye miliyoni 10 nagigula, kuba omusaala Uganda oguba kusinga akuwa 500,000, ogwo omukozi w'omusentinari. Alina kurara mu nju nju 15000 inga. Olina kuba nolala mu nju ya bbeeyi. So noyesanga omwaka gujja kukwota ine ekyokozereki ekyo yeyongeireho. Baitu bwokuba nyonga hati nkurora bwokuba oli basiro oyina hali oli okusakola ekintu noyemera. Right now also me I can stand nkagamba Prince Andrew, right now nyina kindi. And I think abandi batiina muno esente zikubatwara ez'okubandirizibwawo. Of course. Ekintu kino Julius Ngere nkugambire nenyonyo n'abakula Kitara TV nti bw'oba oli mu process y'okulibata y'okwenda genda olina kolerera esente because it is not less by miliyoni 5 oba miliyoni 6. Abasikale kikusaa batwala emiliyoni 3, miliyoni 2, but omwojo olina kuba olina akasente kawo hansi awo kagumire kutandika process eno, kandi nawe okarora ngu ogenzere ahantu aharungi. Aro binyakuliraho abaisiki abandi nti aro kampuni ezindi ezibatwalira busa nibasasura abahikireyo. Of course baroho, kampuni ziriyo, but kampuni ezo I don't tinkwikiriza muntu akoleke akikozese habwokuba abaana nibakisingire kutekinga risks z'amaani. Bajja mugamba tukutwalira busa nibamukukusa kumurabya Kenya, batajja murabya airport. Maybe nibamurabya officially. Atagenzere officially. Mu biragiro. Mu biragiro, atalabire mu biragiro. Noyesanga ahikire kuli bamunagire kuli oba ahikire batandike kumuturugunya bamutunze because akagenda atalina wadde 100 kyakozereki ekyahaire kampuni. Talina bwire obwo bumufa noyesanga ali akubonaabona ne baba bokulwa ne babonaabona mu biju ne babonaabona nti bali ha kampani ba biki such kind, because bwohika aheeru tojja kuhikira mu kiju nangwa nk'omwisiki ahikira mu kiju ohika kulaga ina aliyo kampani endi eyibakukwasa. Kampani endi bakukwasa, then kampani egyo niyo ekoleki ekufunira omulimu okoleki ogende mu kiju. So nikimanyisa nti bana abaana batugamba nti bo baro kampuni kubatwalira busa bo ebyo batagenzera mu biragiro. Finally abakugendera mu biragiro kyonga ngambire 100 percentage oyinaho 5. Abakusinga balinaho 5. So otugambire nti the least amount of money y'omuntu babatwalira ziba sente zinga? Omwojo oyina kuba ne miliyoni 4 genda haiguru. Omwisiki ne miliyoni 2, miliyoni 3 okulibata. Hata omuntu uwe akutura saa zino akwendeze kugenda oba maybe akwendeze kugenda kugarukayo tusoborere kulabayo mirimo nkake abantu bakola. Emirimo eriyo. Bantu nyamuleke kunina ngo buli muntu wena ali mu mahanga ago nti ali mu kiju nangwa. Emirimo eriyo, aliyo cleaning, aliyo ubinge waiter, aliyo kuba waitress, aliyo kola akisaye kenyonyi, aliyo driving, aliyo receptionist, aliyo bwa cashier, aliyo bwa chef, aliyo bwa cook, aliyo bwa supervisor. Emirimo kale emirimo yokakurora eri ha Uganda hano. Nakola emirimo niyo emirimo ekozereke eriyo eriho abantu bakagenda bakitumbya muno nti cleaning obwa abakirina naki n'obwo mukiju nibyo bya batom. Hano butweta nko bwa house girl. Aha, nko bwa house girl, baitu kula ali emirimo enungi kandi eriho esente enungi. Ni emirimo ene ende naye kuba neetaaga oli profession. Of course. Tugeze kuba oli dokita basa kutwara oli nokoro bwa dokita kule. Of course bokwika kuli balina garuka bakusomese ebipapula byakuli dokita. It's not easy garuka kutandikira mu irwalo lyabo. Olina garuka bakusomese osome ofune certificate yakuli ekuikiriza kukola mu irwalo lyabo. Baitu if you are receptionist nti olugire kuno ojja kukola obwa receptionist, ojja kukola obwa waiter, ojja kukola obwa waitress, ojja. Obwa driver babanza ba training engeri y'okuvuga ha nguudo. Aliyo delivery bikes, bano abuja abavuga epikipiki, habwokuba kuli epikipiki nizo zikora delivery y'emmere, kutwala emmere mu maka g'abantu. You order food, emmere nibagireeta. Hati back to you or experience yawe, kikakutwalira busumi ki, like kuprocessinga byona ebyo, kubirabyamu empapula, biki byona byogenda? Ebintu byange bikatwala only so 1 month, 1 to 2 months. Kandi nsakulibata. Habwaki ebyo byayanguhira, ari abandi bamara n'emyezi nyingi? Julius, nkugambire ekintu kinu nti like abana olina kuba na Ruhanga. Most abantu abakusinga mwanduraga ninsaba muno. By that time nyine agenda Bukalango, nompuura ndi nkaha nyine ekintu ekinkurubirira. Hey, oyine ekintu ekyokurubirira. Kandi another thing, ntakagambire gyaheeru, nkabanza ntakatandikire process, nkabanza kufuna abanywani abaliyo. Because me, like I can give you an example, ari omujo bamwita Joshua wa Rukoge. Kusima Joshua. Kusima Joshua akambanzayo. Na mu migano mwa Joshua, I want to come abroad, okakorota Joshua yakoraki, yandabiramu. So that nanyo narora ekisani, kandi nawe yakoraki, yangamba okusakozesa kampuni eno niye kuli basasaazi n'abantu kyageza kunyanguhi. Hati wokaruga hano already omanyire omulimu gwogenda kola? Of course, ngaruga hano nkagenda nasaba obwa waiter. Natwala ebipapula byange aha office, nagamba nkwenda agenda kola obwa waiter. Of course nigwo omulimu ogunyasayiningiire. Nahika kuli immediately kampuni nye kyampaire chance. Nkahikayo mbwire bwa COVID, baitu nibansasura immediately. Nyo bakatandika kunsasulira omwezi gwange, wadde ntakora, ndi mu room mbyamire. Kyonka nibakoraga processinga, balina kubanza kunkebera sirimu, kunkebera ekifuba, kunkebera TB, bonko ntabiina, because most of the time ezensi tizenda abarwaire b'ebyo ebintu, bani bakukoraki, nibakugarura Uganda. Bw'oba olinaho ekintu kimubi, it is a must bakugarura Uganda. Iwe wena kwenda kulibata otakakozere egyo process, oba kuhika kukwata akasente kaawe. Banza wekebere nkayo. Banza owekebere, ogende mu irwaro bakukebere ekifuba, bakugambe ekifuba kyawe kiri fine. Ebyo byekifuba banza obireke, ari abantu bamugamba nti genda bakukebere nka sirimu. Nayo, of course. Nateera enduuru. No, of course sirimu kandi yo at least kule ekifuba bakusa kwacha. Ekifuba niyo nka kakonko TB. Ekifuba oba amahuwe gano gagatakwikya. Nosakwikya kurungi. Otakwikya kurungi, I think. Then TB, omuntu ayarwaire TB wena asigazamu, wadde yakurwaire ombuto bagijanjaba, oyina akantu akasigalamu, it is a must bakugarura. So baitu ekintu kya sirimu kyo kitahakali, because one ito abaana abanyagenzi nabali omwana omu bagarwire immediately obutagenza. Ateiremu sente ze. Ateiremu sente ze. Ati baba nibazikugarura rundiki loss. Loss. Just baikala balina ebikalo munyonyi nti immediately oba kusangamu obulwaire, baleeta gundi yaabo, ambulance yaabo nekuvuga ya poliisi mpaka hakisaaya, n'ebintu ebyo oyizire nabyo bikusanga nka hakisaahe. Hati abwaki hano batakusa kukebererawo takagitembere? Hano babakebera abaana, kyonka oli nayetaaga agule engeri ya Uganda ogimanyire. Kugulirira. Kugulirira, asobole kolaki? Kurabaho. Kuraba hakisaha akozereke agenzere. Kyonka kulyo bo bali tibagira kigambo nguzi tetaahayo. Tikitaahayo, bukajja kukeberera kishuka nka kino, results nozihira side za nkakuli, irwaro likooto so. Hati bine, what are some of the challenges abaana ezibafacinga? Abandi nohura nti ahikire nokweitara, obuvidiyo butura internet aho, abaana ari mu depression, ari stressed. Bizibu ki abaana ebibarabamu aheru okwo? Ebizibu biri bingi. Omwana akusobola kweyita habwokuba amaze kuhura esente zaye zabaire nasindika Uganda baziriire, maybe omuntu amuguliire plot, akagura mbeho. Abantu abaana nibyo ebintu bakira kurabamu, oba maybe ali mu kiju bamuturugunya akafuna, ati nga abaisiki abafunire ekizibu, bafuna muno ebizibu byokufuna ebiju byabaharabu abakubaturugunya. Noyesanga nagamba okubonabona. Karuga haiguru ayebamula akansa akoleki afe. Baitu abaana basingire kwitibwa stress yake yokusindika sente e Uganda, abakazi baibaho, oba omuntu gwabalina communicatinga nawe, wabalina aha sente takyabaza nawe, amugambire sente baziibire, mwana nagamba bujati emyaka yiyona ejja kufa busa. Nayidamura nayeita. So ati iwe abantu okubahire magezi kyaro nka bank zikora fixed deposit, nosa ku deposit nga y'emyaka egyo yonna sente zitakurugayo, iwe ukakurota kurora nti ukagaruka after 2 years baita akasente kawo kabo tini. Of course nikyo ngambire nti Uganda n'abantu ab'emitima emirungi batiito. N'abantu omuntu nyayahuzaga sente aina sente ze ali well off. Obwangu obusente obunkola butiito habwakufuna omwezi. Butiito obundi okwesanga akubuli omwezi gumu. Baitu gonze finance akuba ina baitu ngamba mulingo kagambire mutima. Guba mutima omuntu kwahulire sente yawo kagisanga. Baitu abana abakusinga sente zabo bazirire ha 10. Okwesanga omwana akozere contract y'emyaka 2 agyongeiremu emyaka 2 endi habwo emyaka 2 akozereke. Akozere sente akozereke. Tazisangire. Ziyabaina yesiga tazisangire yo basange bakamwolekia enjungu tutandikire kuombekera baitu baitaine kibakozere. Abandi baboleke zitali zabo. Zitali zabo. So nyoni kyokorora yange zange sente nazahuraga kyonka fine ebimu bakabigeza kungulira nka amataka batoko yombekera ngarukire naye yombekera ndoho physically. So omuntu aina kutunga omuntu owakwesiga. Omuntu owokwesiga baitu ekikiba nekisinga nti sente okusakuze yahulira account. Iyo wena kundora akutura Kitara TV right now nti otaka libasire soko kingule account mu bank. Aliyo account fixed deposit account. No mayangwe sente okuzahura tizikurugayo. Oligaruko koleki ozihireyo okole ebintu byawe ha pressure ha burungi bwawe. Baitu bine ebintu byokuhanga mami kankwe mamyo yahule kankwe dado yahule kampo musajja yahule esente zawa jazi jataku bo bantu bamanyire nti tetugenda aheru nti tukuyora buyora sente za kuyora. Abantu batekereza mugenda nimufuna sente nyingi muno muno muno. Nangwa mukama wange Julius ebintu byakuli bikusana I think nke ebintu bya Uganda oba bukwe sente inazikolerera kuli bwobota tuzire batakuboina amuli mutapanchingire mu machine no musara kile kibaguti bagubara bagutema time the 3 bagutema time 3 days oba nibagusaraho. So ite kuli tukora kando manyi ngo akasente kakoraki akasente kawo katuhikanire tuziririza abusa nguza abusa. So iyo wena akugamba ngo okwenda okumanya ngo kule sente tukuziyora saha I know just that nte kiyamba tukole saha ntito tukora 8 hours. Maybe ole nagamba kwetaga kola 12 hours ayeyongera akasente but we work 8 hours. No garuka muka no humura apart from ladies abakora mbiyumba abo ababa full time abo baba full time. Baitu itwe nkanywa ala hiru nkora 8 hours. Ate kisibo kika kya abasiramu ningaruka 6 hours. Hati obaino kyatugambira hakintu kya sente aho na omuntu obuzibu buba omuntu wokubutaina omuntu wokwesiga kukingura account sente kusa kuzi depositing otakuruga olekula aheru okazipostinga banka ya Uganda. Abantu sometimes basabutakenga processes aroho like mobile banking. Noteka sente kule sente nozihindura nibaziteka mobile money yawe then you do mobile banking no yem banking yawe sente yawe wenka. Baitu bokuboina yo muntu ogambire muntu otingi amusindikire sente zino azitwale account nazikutwalirayo message nogirora hasimu nawo omuntu ogulina kuba nomwesiga 100%. Ati nyonkwenda if harabaru mulingo tukusago no ku eliminating a second person niyo no kyekolera no. Of course it is mobile banking. Habo kuba nyonye no munywani wange owinkala nawe iwakolesa mobile banking. Sente aziteka hasimu na mara ziteka hasimu. Nazisindika akaunti yaye ya Centenary. Sente zalina azahulirayo, or maybe nyina y'abanywani bange bo esente tebaziha mu banka kuli, because for us we are paid in bank kuli aheeru. Sente ziikarayo akaunti habwokuba tibazisaraho, tibazicwaho. Mu banka ya kuli? Eh, kuli nobuba nokora withdraw tibazisaraho, nobuzikarayo emyezi 6 ziikaraho. Engeri bakazisaswire tibazisaraho wadde n'ekikumi na kimu. Nosa kuziha emyaka 2 ehoire. Eh, nosa kuziha after 2 years, ukazihindura, then okakora ki? Okaija nazo. Okajja nazo yo personally. I think ekyo nakyo kikuyamba abokuba mobile banking abantu abandi basaba butabikenga, because fine, hariho nanyo app zemanyire bike zere biri bya mobile. Bari abantu abana baginaita abandi basaba butabikenga. Baita ekyo kyokugamba nti sente muharabo bakuba zikusaswire ha banka zikaikarayo myaka nke2 zitara zikwataho, I think kikuba kiri na better. Nyoka ensi yange kata nti ibo tibagira kizibu, sente ziikarayo. So tinkumanya ekikufa Saudi Arabia, habwokuba abana aba baisiki esente bazibaho wayitagayo immediate zimurugo, habwokuba omuharabu akusobola kuhinduka kugamba, "Bunyibire esente zange zine." Sente zona nozihanka ate ogwo omwana mwisiki ayina kumakinga sure nti akasente kayo omuntu owakahuza akumwesiga, oba akasente akabankingire direct mu banka. Kandi ekintu ekindi nti wena bwokuba otakarugire Uganda, banza ogenda ati sibakusomesa what is mobile banking, ogikora ota, habwokuba abantu abamu bahura nti tujja kutemba enyonyi, tabanza kusoma biki ebinjja kwitirayitirana obu nkuruga hano nkagenda aheeru, biki ebinjja kwitirayitirana. Omwana okwesanga omwana arugira nti takakwataga smartphone. Julius tamanyi, iwe amanyire genda ha TikTok bamugulire smartphone. Nobwakufuna ekizibu kulu cause tojja kuntegekera nka bino ebya Hoima ng'ojja kunsanga hano Kiryat, Mandera side ziti kuli it is location. Akusindika location. Nsindikira location, omwana nomugamba nsindikira location, tagimanyire ngeri. Atakumanya mulinga bagikozesa. Kusagisindika. So omwana wena alina okubanza oikaale bwokuba noyetekaniza. Aliso osome something, ebintu ebikusinga bya internet. Ebikuyambaho ha internet bikuyamba bukakula amasimu gano, niwe ba brother wawe, niwe sister wawe, niwe buli kimu. Nikyo tulaba twikala amasimu ntu every time ati Julius oba nokya posting oyesanga Andra akomentingire ira, nowekaguza Andra ikaire nesimu mu ngalo kwa esimu zino nizo ziba nizikola ki? Nizituyambaho. So banza ogenda atisi bakusomesa esimu, bagenda mu banka bolokingwire account, bagambe ngyaheeru account eno ngikingwire ngyaheeru, bakusomesa how you can bank your own, engeri ojja kubankinga esente zaawe personally, ataroho muntu ondo wakabiri ajja agaruka mu sente zaawe, habwokuba esente, Julius, teyanguhire. Teyanguhira. I think nekindi, Andrew, n'abaana I think balina n'okubegesamu ekitukwesere financial discipline. Esente, ari omwana akwata sente nahura agwire iraro. Abaana abandi baruga hano, I think batakwatogana dene 1 million biki, ati natandika kuzitunga. Narura, eh? Eh, nikyo ekizibu ekitukwitira. Naterera isenkati wa Kiryandongo nate namusindikira 10 na eh? Nikyo ekizibu ekituyina nti abaana leero babaibire muno. Leero bwogamba obuuka leero bakadama nkusaba munganyire akantu kano, bakadama babaibire bwokuba noyetaaga kwibwa kadama mukwani, omuhe time obaze nawe, ayetaaga muno kuba nokola emirimu oli nawe. Bakadama Video calls ziki ebyo? Batukoleire birthday nyo, like tinja kutina kugamba nyina kadama yankoleire obidi last year. Yakuteekamu esente. Yanteekamu 800,000, yaginsindikira, genda okole kyokwenda. Financial discipline. Abaana balina ekizibu, bakunira ngaobwakwata akakaide kamwe akabamusasula sente nyingi. No tumanye enaku yaitu ekuba etutwaire aheeru. I always tell people on my status that bwokuba otanteetire wadde 100 ninja kulibata, leka kunkaguliza esente zange ziri nkaha, leka kunkaguliriza baita esente zahura nkaha. Manyire kinkwetaaga me as a person, nkwenda kwehindura kufuuka kurungi. Baitu bino nti bworabeera n'ekisa buli omu weena nti habwokuba okufuna akakaide kamu Uganda ng'olekera olakufuna 20,000 okumusindikira, omusindikire 10,000, nondi omusindikire 10, nondi 10, ojja kwesanga nti omwezi guno gukozere nizo savingire zibuzire. Kandi emyaka netugenda. Emyaka, by the way, emyaka 2 abantu ngamba bagirora nkenyingi, baitu eri nti Emyaka 2 nti okikengehoire ono gamba otaine ekyoine. Noyekaguza ati ngenda Uganda naki, ngenda naki? Habwokuba bwojja Uganda oba nospendinga, spending obutakutahya. Kandi ijuka n'abantu baba nibanihira oziine. Ah, nyo nkubaroraga muno, tuheyo bia, tuheyo kino, tuheyo kino. Bahura buhura orugambo andra aheru agarukira, batekereza oba oine Nataka kutereraga simu, kile kyakuterera esimu, Andrew lingango itaga akora ki? Kukurora. Kukurora. Hati noyekaguza ati zizi ntaga ningaba ninkyara aheru, ati na Uganda ngarukire nyina agaba. Noyesanga twene yekyo yekoleire, noyesanga ekiyo omuntu kikusazire. Yes, abakutondera Kitara TV, tukyali mu nteekaniza orubazo, nyina munywani wange Andrew, Prince Andrew. Timaba akataine ibara lya dire lya tiriba lyekika, liba lyaki, ojja kuba nobitugambira. Tukyanyumyanyumyamu bino ebintu byokugenda aheeru mu Baharabu, okakuteera ekyeyo, kukora sente, akututwara mu process. Of course mulingo wakibairemu and yagaruka mu Uganda, yakoramu investments nabiki, akurenga okutusoborora tukenge ebizibu ebyantu barabamu na mulingo okusobola kuba nolindamu akasente kabo okugenda okakakola enyuma y'emyaka 2, otagaruka hano okacura bucura. There is a girl yagarukire ijweri nangamba ina just 20,000 mu account. Of course. Atamanyi hali ajja kutandikira. Bayinga After 2 years. Ataina nezimugarurayo. Abo nibo abazaire babo balire sente, noyesanga omwana yetugire ayisire. Julius, abaana bali bangi abakushura kamba ati abo bonka aliyolo bakuyiba atakagenzere. Hoimano bali bangi, oli najja mu inbox yawe. Nagamba nkusa kutwara. Ola kuja mu inbox yawe kugambira nangayo Andrew, nkanyetaga kugya hero, banyibire sente zange, miliyoni zange 7, miliyoni 8, kandi ole noyesanga atunzire ekisaka. Arona pastor wenyine unyawulire yayibire Of course. ntama ye. Kandi akaiba egiyemu yonka, akaiba nyingi. Abo jo bajaga mu inbox zaitu, manyenda kuja heru, pastor anyibire sente ziti. Nomwekaguzo oba noyenda kuja heru, oizire mu inbox yange at the last moment. Abo Joshua nibakira kungamba tuba ntunyumyaga, abo balekege nawe okutalibaniza. Bwarasoboire kufuna sente, yatandika process, atakugambira bamazire mwiba nibakujja kugambira omukolereke mu blocking. Kino ekintu nkibateerera aba bagenzi bange abali hano abakwetaaga kulibata, otakendeze kulibata, banza oije mu inbox zaito. Habuzaho abantu abaliyo. Habuzaho abantu abaliyo bakaguze, okakikora ota kulibata, okakozesa kampuni ki? Maybe kampuni eyantwaire esaaha ezo egwire. Kampuni zinu zigwa muno. Hati ngenyo kampuni yange yantwaire saa zino tekyatwara abaana aheeru, akabirugaho we ohulire. But ite obu tuli kuli tuba ntula abaana abayizire n'omukaguza muntu kyakulesere, kampuni kyekulibasize, nobona omanya kampuni ekozere ki eribasize omuntu. Hati omuntu ogwo n'omuteera n'omugamba nyine omuntu wange akwenda kwija okumuyaho sente zinga. Bwamanya ola aheeru, bweyakwenda ojja mugamba nkwenda miliyoni 7, oyisanga nagamba, "Ah, miliyoni 4." Nanyo nensa ku directing agenda mula akoleki? Akuyambe. Akutwale. Tuleke kino ekintu ngu habukwa okwetaaga agenda ahero kahura engamba bula agenda ahero tabaza okudupire. Batina kubaroga. Akudupire. Mukama nyonga bagamba buli kintu, Mukama Ruhanga baragambe ngo ojja kuliba togyagya aheeru. Bokuhimba ekintu ekyo, okatoza y'abantu bawo nk'abasatu abokwesiga, okabagamba, okagamba, "Julius, nkwenda ajja aheeru, okumpa mu magezi ki?" Julius ajja agamba, "Nyina omwojo wange ali aheeru, kankuhe namba yayo baze nawe." Bwokujja nanyo mu inbox yange, Julius akwaire namba, ningamba, "Wewe kola oti noti noti, banza olinde osaaha zino hali tuli kula emirimu teriyo, manze nkugagulizeho omuntu akusakolaki kuleeta." Aho kijja kuyamba, kijja kujuna abaana abo bayibire, abo kuba abaana bahwema bayibire muno bantu nyonyonko. Babayibire baingi, and by that nkanyowe aikara muno nka internet, very common to people bajja mu inbox nakusoborora, nagamba nankakanyaga okusaa kunyamba, okamuterera esimu okusaa kunyamba, like problems abaana baba na nyingi muno. Ate okulwa abaana bakagadi, Julius, abaana bakwatana. Aba omwana okurora nikyo kurora Kagadi right now kurugayo Kagadi muhoro, abaana bajya aheeru. Abali baingi, abaana bakagada bali aheeru. Aba Baingi. Baana bolagenda mu inbox ya mugenzi we, namugamba, "Nkwenda kwija, nkozere nta?" Baitu omwana wa Hoima hano timanyire oba kiki, abo kaba kahura ebyengamba ekyabaibisa muno. Muleke kutunda amapuloti ganyu abo gangu. Mukwenda kwija kyeyo, ja kwija, ajja kuleeta enyonyi ogitembe. Ekusale. Ekusale. Kuli esara eziri chances, Julius, ziri chances. Abaana bali abatakora aheeru baliyo baingi abatakora. Enyonyi jakusara ijo twekaguza okukwenda kwije. Nkugambe hati ensi eti niyo eroho saha zino, genda osooka okole ohole. Kale katugendeho mu kuhumura. Nkwenda kwijukizaho abakitara media, bano bakukolera videography na photography ya mikoro yao yona. Abokuba nobwetaaga kusa kubasanga, namba y'esimu 0784 927635. Ojja kuba oyina abakitara media. Oyina omukoro ki gwona gwokwetaaga, birthday, okwenda ebisisani ebirungi, okwenda ebisisani ebiri professional kurungi, bano abakitara media nibajja kuba nibakikukolera. Just katuhumule mukatiite, tujjagaruka na Prince Andrews akyatusoborolamu ebintu mulingo bikurubata mu nsi z'Abaharabu. Nibwo kuba noyenda kugenda, biki ebirina kukora n'okwehara ensonga zino ez'abaana bendigira, abaana beteremu guharugira akalina yagwa hansi. Otarugaho. Super Studio. Tukyali omu nteekaniza Orubazo ha Kitara TV. Hariho abantu abataruga nteekaniza zange benkwenda kuramukyaho mu the special way. Bunda ntakuramukiza utagamba nti iwe tinkurura, baitu hariho aba specifically abantu abaikara muna program zange hano abatazirugaho. Alinda Jeni ono Prince Andrews mwine hano, Katusabe Helen enteekaniza zange azirura muno. Ono Muganyizi Isa wa hano Hoima mutauni, akora hali mwa Amos Electronics. Nkwenda kubaramukia timu yona eri mwa Amos Electronics aho, kimanyi munyenda mune, enteekaniza zange tezibarabaho. Anet Akugizibwe, Nyangoma Juliani, Katwesige Brenda, Darlington Tumwesige, Nyakato Aisha n'abandi baingi muno no ndanta kusomere, baitu mwebale muno kubagana mutekinga temu ne mugamba nti mukutuhondera in the special. Waliwo omusajja ondi wentakwenda kulekayo ahondera muno enteekaniza zange hano, bamweta, Mukama anyambe ndole ibara lyaye, Mukama anyambe. Bwe ndarora maiso aho nja kuba nawe nimuramukiyaho nyina Prince Andrews. Buli hali tugende mba nikugamba baki Prince Andrews, kandi liri erinde ibara nyoni nyoki omuhendo. Nekyo omuhendo hati nyo banyita Prince Andrew Akiki. Akiki. Ijo eri nkaba na aliguma aha byona Akiki. So tubaire ntubaza ha bintu by'esente. Sente nizo zikusinga kumaramu abantu amaani n'okweniga. Basically hati omuntu otugambire nti aina kuavoidinga muno abantu abaingi muno ha sente zaabwe. Of course olina kuavoidinga abantu abaingi muno ha sente zaawe, habwokwengera ebyo nikyo ngamba at the start wabaine otandika ekintu ekyo, ukakitandika wenka, habwokuba noba omuntu obumugamba, "Genda ompeye 100,000, nkwenda kwongerezaho ngyaheera," akugamba talina sente. But bwohika kuli niwe niwabanza muntu omukusaba sente. Hati so olina kurora at least nyongamba abantu esente kuziha omuntu omusaija oba omuki, kwata esente ozihe mama wawe ayakuzaire. Bamama bano bagiramu ekisa sometimes. Oba omugamba, "Mami, esente ezo nzikusindikiire, zikwate ozitwale mu banka," mami ajja azitwalayo mu banka. Ari okuba abazaire baina abazaire abatakubimanya ebyamabanka. Bwakuba alina omuzaire ati, baitu olina kufuna abanywani before going. Olina kufuna abanywani abokwesiga, ogambe, "Weewe famire ya nanka eno ngyesiga muno, famire ya Harriet ngyesiga muno, famire ya Julius ngyesiga muno, kanfuneyo omuntu nkole kimugambege esente zange ezo nzikusindikira zitwale akawunti." Ajja zitwalayo kurungi, message ogifune. Ekintu ekindi, I think n'abaana bano baina genda baina ebigenderwa bwaki awo ko omuntu okimanyi sometimes omuntu afuna sente atamanyi kyozikozesa. Baingi ne babaingi habwokuba obu tubakula ebigurupu ebitutahamu nibyo ebingi, haliyo tiimu zenkolawo zindya zokafunire zona ziri okoleki, ojja kola ezindi. Haliyo tiimu akuyamba abaavu. Obirora muno ati TikTok aho olinaija nachula ekizibu nokwata nsawo noihayo nogaba, baitu esente yawe nyowe mostly omusaara gwange guba nigukyaija ningwihaho ekintu okiba kitali mu budget nokumbikira nankafiire, mbagamba mundinde omwezi ogukujja ganga amabugo njagasindika. Nigora budgetingira. Baitu obuziba zindugire mu nsawo, ziba zikozere ki, zindugire mu nsawo. Nikyo yesanga nti ebintu tubikozere aho agenda nagamba, "Eh, ogo Andrew genda mu inbox yaine omugamba akuheyo ebiri nagikuima." Baitu okunsaba 20,000 omunyaini di Uganda, ninkusaba Uganda 5,000 wazimpaga za ani ekyokulora ngo ngarukire Uganda maziremu obwire bwange bumaziremu tinkacuzire kugamba, "Eh, wendi kubi muno," kwa habwokuba abantu ba Uganda baikara balinzire kutagetingaho okubaliza agamba, "Eh, atagana yipankara aheeru hatayinaki." Ngamba omuntu abe nekigendero. Genda aheeru nogamba, "Maybe kangende emyaka eno 2 nkwenda kugura ploti eti, nkwenda kukora kino." Of course. Omanyire ne sente zikigura zita. Aha. Of course olina kukala omanye bwokuba nyowe okurora Julius tikuligamba ki nyo omwaka gumu nkaninkyahika ningamba omwaka guno gunkozere nkwenda kuba nindora hali esente zange zinkozere nyine ekinziguziremu kyabaho. Nyahika omwaka ogundi nagamba, "Ah, guno ngukora nyina garuka Uganda ntandikeho ekintu ki kiti kiti nkikole kiboho nkimanye ngu nyine ekinkozere ekinkozere." Baitu oyesanga nti omwana emyaka 2 agimazire naisana nk'omwana abaire Uganda n'emiliyoni emwe etakwika akawunti, noyekaguza ekibaire nikitwara esente zaye. Nikyo ekisa ekingi abaana nye tulina ekisa ekingi. Abaana bagenda aheru mwine ekisa ekingi, ekisa mukiihemu. Tikuligamba nti buli omwe akafiire omwanyu niwe omugaiga, buli akarwaire hairwaro niwe omugaiga, Omutahi agwirweho ekizibu ngu niwe omugaiga. No one. Bana bantu ba Uganda busaho omuntu aija kwijuka ogarukire busaho nogu. Ate hariho omuntu ampaire abege naha akasitola, actually kabega nanka TikTok aho, hariho omwisiki atahaga naha sente kuyamba struggle kuhindura gavumenti. Baraga nibamugamba nti tukwenda sente za maizi za struggle, nasindika. Tukwenda sente za struggle za kiti, nasindika. Nibyo ebyo. Agenda kurura takyaina nadde n'11. Nibyo ebyo okwesanga abaana abandi esente kizibaweraho nti ekisa balina kingi. Mukama wange Julius, nti bakwenda oli buba omuka bwakuba alina eri ekizibu nti ankafeerirwe omwana akwata akakaide kamu akasindike, okusindika akakaide kamu okufuna zingaho omwezi. At the end emyaka 2 ejja kuwayo okubaire ekitiito munaaba kufuna akakaide kamu, nkubalira nti ekitiito at least okubaire ne 22,000, ezindi ozikozesa ezo ziriire osigaze, baitu aha 22,000 oyinaho 2,000,000. Noyekaguza obaire otakusasura renti, emmere nibakuheya busa no. Tokwetaaga n'okuspendinga hangoyi. Tolinaho okuspendingira ngoyi, bakuzikugura uniform. Hano ekaguza esente oziteira ekisa. Julius, ekisa nikyo ekisira abaana. Oli noba nokyamusindikira mubisizi nyina ekizibu kiti nazihuruturayo hali atahagaza ahwire genda wananka nwayahura esente zange akuha 20,000, nibyo ebiki ebyo. Genda wagunda akuha 10,000, nibyo ebiki ebyo. Busaho omuntu Uganda hano nyongarukire Uganda n'ababeeri banywani bange akugambira ali busy, tojja mu meeting. Amanyire wine esente zaawe, tojja mu meeting ohulire. Genda omanyire nti njakora akasente kange tinkaturukya n'obwokucuroota otali mami wange. Hariho ensonga eyoteze oba katite enyuma aho ya abaana bagenzi baitu baana abaisiki bakubanaga mu weakness muno. Ey'engonzi. Egyo naye bayisire muno baingi, nachura n'amaziga, natanga kucura ha TikTok aho nomurora ngu akucurira love. Bantu nye bwokuba ogenzere aheera, engonzi banzu ziteeka ha side, habwokuba engonzi ezo nizo zisingire okuleeta ebizibu by'abaana kugaruka Uganda batalina wadde 100, habwokuba omusajja ajja kuduupa akugambe, "Wamanya Rose, esente ezo zisindike, mboine ploti." "Leka nyombeke, gogaruke tweswere." Tweswere. Omusajja ogwo tojamwitirana noba aheeru. Ati kandi n'ekintu ekindi abaisiki eki batamanyire, busaho omusajja kusa kulinda omwisiki kumala emyaka 2. Taliyo, taliyo. Era basa kuba baliyo, baita 100 aliyo nka babiri. Taliyo. Me, I will give you an example. I used to promise people ngu ngaruka, ngaruka. Kyonga abantu abanyagamba gajja kuntabaara na hakisaayi, tibali abantu abalire hakisaayi. Kandi nabo mpikize nasaazi nti bakandurorahoga. Ani nibyo ngambayo, omwisiki ali omukiju, engonzi zitakutaisulisa akasente kaawe. Esente egyo yogicwekanira. Abaana bomukiju bacweka muno. Nyumba rora bacweka muno, habwokuba hati aina kusimura amadirisa, asimure eki, asimure eki, kiri kimutunulire ki, okugorora, okwogya, noyesanga akasente ako nobonabonero takubyama, ogaruka Uganda oli akasoiremu omukazi ondi, ocuzire, oyeyisire kiki ekyo ojja. Kiri na weird, by the way, ati nka internet awo, love ya internet, omoja asa kukwana nimumara nemyezi 2, 3, nimutaisurangana, otakamururahoga, nogaruka na Uganda no otamuboineho. Kyonga sometimes akasumi akatitako muteremu na sente zawo. Love ya social media nyo mwange ngitwala to pass time, nti nfunire omwana womukiju kantwalirize ekyeyo. Bwarajagala akakwata mu nsawo yaye, akayaha esente ze akazimpa byayi. Nyo baitu tikirigamba nti ogwo niwo okuswera nangwa. Tutwaliraho obwire, habwokuba tihali omu ojja kusanga musimu yange nyinamu abasiki bange nka 20, buli omu nyina obwire bwawe bumuteerera. N'omwisiki nawo nikyo kimu, ababasi abali nakye nabo babawo nabojo nibaba kubatwalirizaho kubayeho stress. Exactly. Kyonka nyo ekinkubateerera, esente mugikwate kurungi. Abaana bacuzire nahikana hanu atalina nakyokulya, atalina na sente zindi zajja kuteekamu kulibata. Esente yanyu mugyeyahulire. Otainvolvinga abantu baingi mu sente zaawe. Esente otagiteekamu abantu 10, manya abantu basatu, no. Bwakuba ali mami, ozisindira mami, mami zitwale mu banka, message leka ogirole ha simu. Omwezi gw'okubanza mami message bw'alatagiteireho, otazigaruka zimuwa. Maybe funayo ndi omugambe, "Sente zino banyetaaga ozinteerere mu akawunti eti mu banka," azitwale aziteekeho. N'ogundi otazihogo wenyine, oziho ondi arole nti esente tokolaki. Hata hariho abaana bagenzi baitu abandi nk'abaisiki abagenda aheeru nibaleka abaana hanu balina kusasura fees. Of course, fees tojja kulema gisasula. Ate nga omwaka omutaamu emu alimu emyezi ena. Ate ekyakola ata adiringe na headmaster directly. Eh, habwokuba abantu abakyakwesiga, nomugamba kwata 200,000 ye fees Sasulira omwana y'omwana, essomero n'aziri. Tazitwalayo. Bw'olaba otakagenzere ng'ojja genda, nibyo ebyo byonna nkugambire. Bw'oba n'ojja kulibata, weteekaniriza olugendo lwawe nti genda olole omwana wawe akusomera nkaha, nti St Francis Square, funa enamba ya headmaster oba director. Metron. Oba metro na metro nabo bakira muhindura maybe. Funa director wenyini, mukama w'isomero, obaze nawe mugambe ti ndoho nyina hali ngenda harayiraho. Baitu mpa account hali esente hali ndaziteekaga. Ndaziteekaga, kikuba nikikuyamba, habwokuba nowundi ojja abantu Uganda hano bali kubi, Julius, abantu bali kubi. Ojjamuha 200,000 agitwale agisasule fees y'omwana, aleme ezitwalayo azirye, olole nti Asa nagamba, "Kamba nze nziteeke mbyange, njazigarula." Zireme garuka kandi Nizirema. mutabuke. Wesasulire fees yawe directly, egendeyo, ekyo kiwe. Bwala ali mami akwenda kunywa esukali, esente za mami omugambe enzizo. Olawo osindikire sente 1 million oba 2 million, omugambe, "Mami, ye 20,000 gaawe, emu 800 giteeke account." Olwo omuhaire 20,000, 10,000, ekingi nikyateire mu banka okufaaki. Kikuba nikikuyamba, ojagaruka ebintu byawe byekolere, ojye omuleke kugamba ngu nanka nkolera kino, nanka nkolera kino. No, ojja kucura amaziga, ojja kucura amaziga, ojja gejjukya. Hati ensonga egyo yenyini eya sente, omuntu bakuba nka agenzere nkaheeru akutekereza maybe atungira akasente ke, kuba nagamba sometimes omuntu araba aija mu inbox yange naga nyina sente zange ziteeke nka nzinvestinge muki. From your own experience, omuntu alina akasente ke, agenze akakola emyaka 2, bintu ki byakusobola kuteeka mu sente ze? Era amazima gali, ate nga nyowe I have my own gundi thinking like obungura obundagura amataka gange gajja kunkolera. Hariho bwakujja kwenda kupanga edduuka, atalina program zogarukayo nk'abaisiki nga akozere emyaka 2 mumazire kakagaruka. Ateekane, kakole aka business. Akole business. Baitu nyowe nti nyinagaruka ngula amataka, ntandika okwombeka, obundi ngarukeyo, kijja kuba nikinkola, habwokuba nyowe right now ngere nyumire nyatunula business za Uganda. Julius, tekyaliwo nga buli engeri twakoraga sente, abantu bakanyire kandi bakozere ekintu obwesanga business emwe bakoraga eraho abantu 3 saaha zino. Oholi Tekyatahya muno. Tekyatahya. Noyekaguza ati oyemere okole kyano, leka ogarukeyo patikano, oyombeke oburentozi bwawe buhwe, ogule amataka gawe, umanye nti omwaka guti nkusobola kutunda itaka lini sente ziti, nkwongera Ari omuntu yampaireho scenario yeitaka, itaka yangamba nti fine, kadama asagula eitaka, batajja kwesanga sente aziteire mu itaka ataina zokulya. Hati after a short time obunaku bumuteire ina mpaka itaka kulitunda. No, ati bujonyo oguzire itaka limu nango, tibokuba olinayo plot zaawe isatu, eyakano gyombekeremu okwenda keki, noba okutundemu okatandikako aka business kikuba kikukoleire, esente zaawe kuba zaahwire kurungi. Ohuliire, okuba zaahwire kurungi, baitu ngu kandeke business bagikole, ebyo nyo tingwikiririza nabyo, gwajja kubamuura. Mbu akole business agireke? Agireke. Ah, nanye ekyo kyati ajja nkisagi. Kubamuura akucuza amazigo ogacula yekaguze kikiki ahubwo omuntu ajja kusaasira esente tagituyanikaniire, baitu engeri yokulibata mu field, Julius, engeri yokutukanira mu sente zaawe. Niwe ogizimanya. Niwe okuzimanya muno, gamba wewe sente yange eno nyina agikola nti nanti, nyina agikola nti nanti. Ahuliire. Then ekintu ekindi, Julius, kingo nakugamba nti buli busuma, abaana bagenzi baitu babasibira aheeru okwo habwobusuma. Bwokuba nomanya ngu okwenda gya aheeru, omukono muraira gwihemu. Wehemu obuzezeze obundi. Bwihemu, habwokuba the other side obusuma bakukwata, wadde bakukwata, habwokuba oba nokyahika kuli nibakwihaho fingerprints zino zona. Nibahura ebikukwataho. Nibahure ebintu byawe byona ebikukwataho mu system. Nobu nkuleka hano saa zino esimu yange, Julius, nkalibata nkagenda, atali wa security tajja gikwata gihimbaho kugitwala poliisi. Omuntu ono ajja kujja agiraba agende, tajja gikomaho, habwokuba nja kugenda ha poliisi ndange esimu yange bulirege kicweka kiti ebaige kiti, nibaija nibateeka akamashini. Neihaho fingerprint. Nikadetectinga ohabaire akwasire ekisani kijja kwija, bagambe nanka niwakozere ki, aine esimu, bakukwata nibakusiba mu nkoma. Abaana bali bangi mu nkoma aheeru okwo, nasavinga for 5 years, 10 years habwobusuma. Baingi bagenzi baitu babasibire habwobusuma, obusuma. Nawulira naika family etakyamuwuliza ntamanya bakamusiba. Aha, obusuma tubuleke Uganda. Aliyo bano abandi abakwika aheeru, ati nkanyonga enzira aheeru, ningamba Julius nkuleta abaana aheeru, natandika kwiba bagenzi be. Nabo baliyo. Abo nabo muberinde. Oli akugamba, "Hey, teeka hano 3 miliyoni nyo nkufunira omuntu ajja kukuleeta." Nawe mwerinde, habwaki nakusaba 3 miliyoni zaaki? Leka kwe kampuni ogende oyiribe ebintu byawe wenka personal. Muleke kupapa esente zanyu ngo habwokuba andrunda aheeru nkugambire mpe 5 miliyoni, ngya kuleeta aheeru, tingya kutwala, tinyina kampuni nanyo bakantwala butwala, bakunkozesa bukozesa. Leka nkudirectinge, we genda Kampala kicweka kiti. Ofune kampuni ekuleete. Otampawadde n'ekikumi kyawe. Baitu oli bwakuhika akagamba, "Mpe 5 million," okazimba okazimo ezo aziriire, tajja kukuleeta. Bwalaba kujunira ati nkaite because era ensi ekabe hosting a World Cup. Tulinayo obukaadi obuba tuhaire, egyo kaadi ekusobola kuleeta omugenyi. Nkusobola kweta nkakuleeta. Noija, baitu tojja kukola, tekuikiriza Oyizire kukola. Nk'omugenyi. Oyizire nk'omugenyi, oyizire kubunga, omale okoleki? Ogende. Ogarukeyo, tibajja kwekiriza kukola. Ate abaana babaibire muno. Abaana babaibire muno muno muna. Abaana esente nyongo, bagamba muwekaguze, genda wa Julius. Julius mwikara nabo mu tawuni hano, abali Hoima. Julius aba nalibata. Omukaguze Julius bojo, "Julius, nkwenda kuteereka egyo Hoima eno, nkulera emmere, ninamu akasente kange kano nkahikize." Oyina abuja aba okumanya Julius ayina abanywani baingi. Ajja kuha enamba zaabo, ojje tukugambe weewe banza ogumisirize okatiito. Bagano ohambye ebintu bindi. Saaha zino weewe tibakutahi abakozi, emirimu teriyo. Oba we kankaguza abuja ensinzira buka tubakuli, tulina WhatsApp groups, oba norora abaana abakutahya kampuni kekuija abukai, twena tukubenda muije mukole, twena tulina kuhinduka. Nyoti ndaikaleyo nyonyenka ngwa abuka esente tinja zitwala nyonyenka, emirimu eri kuli yona tinja gitwala. Tojja gimalawo personal. Wenka. Baitu nkwetaaga okole oije. Kandi hariho ekindi abakuja mu inbox talina wadde na kikumi. Nkugambire banza ofune sente ojje mu inbox ogambe Oyinaho. Nyine sente zange, nkwenda kuli batamalirize. I will give you time, ngambe genda kampuni ete ekukozesa ekutwale, oba genda kicweka kiti, kwate namba ete obaze nawe, mugambe nkwenda gyaheera. Ajja kukuleeta. Baitu tolinamu sente, okwenda kwijja mu inbox kunkaguza bagendera sente zingambalizeho gaira, olina kuba n'obukaide buna kugenda haiguru olw'omwojo, omwisiki busatu bukulibasa, bubiri bukulibasa, nogenda nokola. Omuba aheeru okwo, in most cases tali in most cases muba aheeru hara ya family zanyu. Usa kusanga iwe haliwo wabaine okola ataro n'omunyura kuli haihi. Wesanga how do you spend time kwemaraho stress yanyu otali homesick, obwomezi muburubasa muta? Obumezi tubumalira ha simu. Nikyo nkugambire ge nye esimu yange mwene waitu, munyanya nyowe, mami wange, everything. Ekyatuyambire nti data yakuli tita expensive nka data ya Uganda. Nyikara ha WiFi. Nyikara ha simu awo nindora buli ka video kona, nindora filimu zona. Bunanduzira mule munyarugayo njwahire nimbyama. But at the end of the month bwoba oyinamu like off, olwola tugenzera beach, noyesanga twemitingira ati nka nyowe nyina buja abaho imanu tindi nabo hali nkolera bakolera halayira. Baitu bo bali mukata. Bali mukata, but noyesanga bali mu sitendi, ndi mu sitendi, nonda ali mu sitendi, tujja ku meetinga beaches. Ha offs Ha zanyu. Offs. Nomugamba katumitinge off bwekube mukama akwaire chance mwakolidinga na off, natwala off emu na off na mugenzi wange aho tujja ku meeting. But kiba very hard, olagamba nyikaire ninkora the whole week, nkwenda kuhumura, nkwenda kubyama. Kubyamaho. Nakugamba tinja kulibata, noyesanga tusikaire mbe ntubaza bubazanka Hasimu. Hasimu oholere. Kiba very rare ati nga nyo Joshua I take time kumurora. Kumurora. In a year tukusa ku meeting one time or two time. Ati nga Joshua munywani wange ogwe talibata. Nobukumwesengeza kugamba, "Ah, Mr. Nkajja kutoza sente, iwe genda okyakale." Kulire. Ensiki ezindi ezikyasingire kutwara abantu omu Baharabu besides Uganda? Ensi ziriyo. Ati nka Abahindi baingi, Abahindi baija, Abanepalu baija, Abapakistani baliyo, baitu Abanepal, Omunepalu n'Omuhindi nwaki asingire. Uganda tituliyo. Kandi Abanigeria? N'Abanigeria baliyo, n'Abanagana baliyo. But because sometimes bubagira engeso zabombi, tibali baingi ekiri awo. Otugambire ogala enyuma oiroho nyakucwisikaniza mbage ninyenda ogende into details. Watugamba omuntu byalina ku avoiding agenzere nk'Obaharabu butakurashinga nabo, obalize gaki obusuma. Kandi issue ezindi, abakuba Abaharabu bagamba bali a bit weird, bali complicated. N'okwenda abasajja ba Omuharabu ati ng'abaana b'omubijju, genda omanyire ennaku yayo yakutwaire. Likagenda kubyama n'omusajja w'Omuharabu oba omwana w'Omuharabu, habwokuba ngu agambye ajja kuha sente, ajja kuha akakaide, ajja kuha obukaide bubiri. No oli nikyo yesanga babayisire, babatemere, babayisire, babatematemere habwebyo ebintu. Abaana b'obwisiki bakozere muno ezi ensobi, habwokuba mwojo it is very rare kwana Omuharabu, habwokuba Omuharabu omukazi tayanguhire namu meeting. Ati nyo hali nkolera nkola mu hotel, but it is very rare ku meeting omukazi Muharabu. Akolebwaho abaisiki, ohuliire? Baitu abo ngamba abo omubiju abo baleke ogwo omuze gwabwe, nti habwokuba akusobola controllinga feeling ze, ajja kwendinga aluzingira obwomezi. Kandi mutandike gamba Omuharabu nuwe omubi, habwokuba ogenzere okwanda akozesa omutabani w'Omuharabu, okwenda akozesa omukazi, omusajja w'Omuharabu, which is very bad, ekitakwikirizibwa. Genda omanye enaku yakoze eki. Ekutwaire. Ekutwaire. Bali abantu balina cameras, Julius, camera zitaha kuli. Buli koona, buli side. Kamera zitaha kuli everywhere. Hariho okulibata ati naite omuhanda aho nka cameras nyo bakampaho fine ya seat belt. Kamera ekanteeramu ntajwaire. Ntajwaire omusipi. Ntajwaire omusipi mu Uber. Kamera zitaha nyingi, ohuliire? Rero nkabana Abaharabu omu maju gaabo bo ekyabo it is camera, kuba balinamu omwana we, in case omwana bwafuna ekizibu atariho, Aina kurura agaruka kamera. Kiki ekibaireho. Omwana kiki ekibairehoga, ohuliire? Kamera zitaha nyingi. Ngenda okola omulimu gwawe, ole bwakuba wadde alekera hali emiliyoni 1 ya Uganda, nogira ngu zino sente nguzikwata ziri mu miliyoni 1 ya Uganda, otazikwataho, habwokuba maybe tomanyira kutegereki harabiikirize sente aliyo kamera obundi haiguru. Ajja kukurora. Bagira obucameras bwa peni, bagira bucameras bw'obudolidoli, bagira bucameras ndi kamera nosa kuba nogirora, baitu kamera neba nekurora ekyokukora. Oli orurara mukama wawe najja namugamba, "Andrew, okozerege kinu, why nkubwinege obyamire bubyama kiki? Kiki ekibairehoga?" Ohuliire? Nekaguza omusajja mbwine ate hali mbaye mbyamire katabaireho kamera, kumbe akakamera kaina hali kakozereki. Kakukwasirege. Kandi olulimi luno lwo? Ah, nyumi because myale nyikara nabo babaza Orujungu. Abange babaza Orujungu, kale naba Oruharabu babosi baija. Kyonka nya ababosses bange abakunkulira, ba managers baki bakozesa Rujungu. Asaba kutondera Kitara TV orubazo ntekaniza nkwenda kuba ningimaliza hano akasumi kano kenyini, baitu ntumaliriza tutakamaliriza, Andrew, ebigambo byawe bikusembayo hali abarozi ba Kitara TV. Omwana kutegeka kugenda, already tumusoborore at least ebyalina kutandikirawo. Ebigambo byawe bikusembayo. Ebigambo byange bikusembayo, ntakamaliriza, Abanyoro nkubagondeza kuba nemwijja nitukola emirimu enungi. Bwokuba noyetaaga kwijja aheeru, leka kutunuulira kola mu kiju, leka kutunuulira obwakiriina. Haliyo emirimu eyo nkugambirege, emirimu ereho esente, driving eriho sente, security eriho sente, receptionist eriho sente, waiter eriho sente, cashier eriho sente, okusobola kuba fuel attendant. Bana abakora pump. Abakora pump eriho sente, hariho obwa supervisor, hariho obwa chef, hariho obwa cook. Emirimu egyo gisabe bali abantu abatukolera batasome, ohuliire? Batasome. Akoina habwokuba nomanya akoinako okumanya ojja kwika kuli omulimu gukole, obe kurungi, ofune akasente akakozereki akasembereireyo. Bali abantu batasome, tibamanyire Rujungu, nabo Orujungu rwa butaro okoraki rukweyiya bweyiya, ohuliire? Then ekindi olina kwesiga Mukama Ruhanga. Ekintu kyona otakakitandikire, Julius, olina kuba noyesiga Mukama Ruhanga, nti leka Ruhanga akwekulembere mu kintu kyokwetaaga akola ki? Kukora. Kora. Kandi another thing, internet abantu bahwema mugitwale nk'ekintu kyaki. Abakurora Kitara TV, internet eno mugitwale nk'ekintu ky'omugaso, habwokuba kwigura amaiso. Ojja genda TikTok bongere kugambira ebintu abalize hano. Onyi? Aliyo okwesanga aine ebindi ebyakumanya n'ebintu abalize hano, akuexplainingire ebyokoraki kugenda. Aliho ekindi ekingwenda kubaza nyina abanywani hano ema ola akugamba nkwenda gya Canada, bajja kuiba inywe, batere n'enkoona. Busaho omuntu ajja kutwara Canada ngu abukwakusaba 10 million. Ekyo nkikugambye, itwena tugenda Canada, itwena tukapplyinga. Busaho ajja kutwara Canada ngu abukwakugambira kwenda 10 million akukolere process za Canada. Canada embassy, you apply for yourself. Busaho omuntu ondi wena akuapplyingira. Ogenda notwalayo ebipapula byawe, nibakweta for interviews, nibakweta for fingerprints. Baleke kubaiba ngu bajja kuha 15 million kutwara Canada. Ohulire, mukurugayo mukwenda gya Canada, baitu ogenzera internet aho kwekaguza biki ebirina kukolebwa, ebinyina akola ninyetaaga genda Canada. Genda internet orole, osome nkwenda gya Canada nkozere nta. Abantu baleke kubaiba bujja abanyoro. Nkucuraga amaziga ole omuntu nangamba ntunzire ploti yange 10 million. Baitu banyiba. Banyiba. Habukati mu internet nywe mumanyire kugenda bugenda ha Facebook, kugenda ha TikTok, TikTok, genda, WhatsApp. Genda ha YouTube, ha Google. Genda ha Google, searching about Canada. Ogisearchinga ogambe, "Eh, ati ngutega kuli batajja Canada, kambanze ngisomo." Ohulire, zino ensi ezindi zino ezitulimu bajja kugamba leeta 5 million, 6 million ajja kutwala. Baitu Canada, ezo ensi z'abajungu, olina kusaba busaba visa iye wenka personal, olina kwesabira visa. Kandi tikiri kyangu, nikikusana okutwala one year batakakugarukamuga. Ati nyo nkasaba, nkusaba busaba Mukama Lwanga bakoleki? Bakugaruke. Bangaruke, baitu bakakozereki? Tibakangarukiremu. So mbyesengereize mukozese internet eno kurungi. Muleke nyegendayo ololeyo obusano bumale abukukwetaaga kulibata bakugambire ng'omusajja ali mu katale hali akutwala abaana Canada akwenda 15 million. Ogwo ayizire kweyiiya nyo, nkibagambira ayizire kweyiiya, bajja kubaiba. Kuiba miliyoni zaawe 10, miliyoni zaawe Ocule n'okucula. Ogwo ayizire Weite. kweyiiya ite. Kandi tugaruka internet kuseka ite tugira buzibu obwo, comment njaginagayo ngambe. Kandi ati internet yo. Ite internet etangira ababi n'abarungi. Ohuliire? Ekyo nkibagambye. Then ekintu ekindi, muhulirize Julius. Julius has good programs. Julius agira programs nungi Hakitala TV hano. Bujwe niwo omuntu akujja kubaleetera buli kintu kyona ekyamazima, kikugambe nti kiri kiti. Ono mojo tetumufollowinga, munatuyaho muno stress. Kitala TV tugifollowinga. Birungi. Naija nakola tujalike program nogirora. Norora nomukahalo ikairo takurora. Oba olaha akuleteire kyobayo tamanyire, naleeta obwana, naleeta obuzaano, nonyumirwa. Ohulire, mumufollowinga, ebintu byona mujja kubyega, mujja kubirora. Nye muleke kulora oba olina kapati kati toyirukire nangwa. Ati nkeno program ya 1 hour ngoero ina kugiwatchinga oyege. Oyege, ohulire. So nibyo byonkubagambira, baitu abasigazi abali Hoima mwekambe nyo. Nkuhura muno nsemerera omuntu natemba ibaati naija Ali munyoro nakora mugenzi ali wawe. Munyoro mugenzi wange akatemba ibaati akaija kuli naitwe tukakora nawe, nkamanya hala ali omunyoro wa Masindi, alo omunyoro wa Hoima. Akajja kumbeka akajuke Akombeka akajuka, akakora aka business ke akaba kurungi. Tureke kuikolera ngu nyoka site kirungi njwaire, ndiire, landlord musaswire nangwa. Nkusemererwa mwizira aheru, aheru harungi, emirimo eriyo. Yes, nkwenda webale muno. Thank you so much. Kiza Bridget, webale kubaga naye ntekaniza zaitu za Kitara TV. Ali naitwe Mary Paul Muhumuzo ntarugira ukimu n'abandi abantu. Nkwenda kuba ntekaniza nanyo ningi marano kenyine entekaniza orubazo. Webale munaikaire natuhondera kuruga ali tutandikirege Kitara TV. Nkwenda kubaijukiza aba Kitara Media bakukolera ebisane birungi na video enungeheza emikoro yawe yona. Leka genda hala abantu abajja kwa services embeze video nokwata video irimu obukyericere, irimu oruyirima no. Egyo level tukagirugaho. Ijamba Kitara Media basobole kuba nibakola service enungi. Oteebwa Kitara Media, naitwe niga amaka gaitwe nka Kitara TV. Sabasanga namba yesimu 0784927635. Kandi nkwenda nokubaijukizaho bokuba ina business, ine business yawe yoyeina, oine eduka, oine botiki, oine ki okwenda kuba nogiranga abantu bagimanye, ija Kitara TV. Omaka guno tukwenda kuba tutangira abakwenda kuba nibaranga naitwe ha Kitara TV. Leta business yawe tugirange abantu bagimanye. Abamahoteli muje tubarange abantu bagimanye, bamanye ebimukukora, beyongere sales zanyu, zeyongere, bakasome baba nibeyongera. Era naitwe okusa kuterera namba y'esimu bokuba noyenda kuranga na Kitara TV, tusange ha namba y'esimu 0784927635. Kitara Bunyoro Kitara Convention nja kuba maisa aho nawe nimbaha details eyo mwaka 2024 guno mwaka gwenyini eri mu Bungereza. Nja kuba ninja na details. I think I'll get omuntu ali ha team, nanyonda team organizing, but I think abali details mu team yenyini nja kuba nimubaletera asobole okuba nabibasoborora ebikusingaho ha Bunyoro Kitara Convention. Eni niyo convention eteraniza abanyakitara bona bali mu nsi za heru. Nobo kuba oli Mbaharabu nosagenda Bungereza oketeraniza hali Abanyoro bagenzi bawe. Hey, why not? Okusaba ntu kwa invitation noija noyeteraniza hali Bunyoro Kitara Convention. Reka mberekereze okuikira twaitaitana ntekanze zinda Kitara TV. Julius Kyomuhendo Mulisa omwiha wamolewe paka moti mubai. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.